Realizaremos comprobaciones con más de 10 tipos de estaño para poder elegir el adecuado según el tipo de trabajo que realizamos y te enseñaremos cómo prepararte tu propio flux orgánico. Compartiremos contigo nuestras experiencias y te enseñaremos todos los trucos para poder sustituir cualquier componente en la placa base, como conectores PPC, circuitos integrados, micrófonos, lectores SIM, condensadores, transitores y mucho más.